Martin Laas tuuri järjekordne etapp on lõppenud, see kord siis Viljandis päris karmide tõusudega siin lõpus olid etapi kuues mees, et mida selle lõpukohta ütled? Lõpp oli raske, see oli teada, et on või noh, ma olen siin Viljandis ennegi sõitnud ja oli teada, et siuke raske on ja tiim tegi enda poolt siin kõik, et ma lõpus seal kõrgema tõusal suht võimalik tees oleks, aga seal ma olin 4 kilometrit enneks, siis kilometrina see kõrgema ja tegelikult ma olin väga ajal positsioonil, aga seal läks ikka korraks passimiks nagu ikka ja siis tuli külje pealt mehed ette ja tõus tegelikult ma alustasin suht seal 30. posja peal, sest aga õnneks ma olin terve tapsand ilusti jõudu säästa ja tõus üleval oli ilusti seal top 10 sees ja laskumine samamoodi ja seal munakivi tõusval ma olin ka seal kuskil 15-20, et ma seal ise ei väga hulluti rapsin, teadsin see munakivi tõusu raske ja munakivi tõusu panin nii, kuidas mul oli ja kaks meest vist said väikse vaega eest ära, üks oli see parim noor, pani juba varem litakana ja siis ma seal sidruunas keegi oli veel ja nii me kolmeks tulime, et sidruunas on siis päris korralike vahetus ja siin viimase selle 500 meetrit pain üks nii palju, kui torust tuli ja tantsin ennast kõik selle lõpus, mis sul oli ja peale finist oli jumala kuksin pikali ja et pain nii, kuidas tuli. Ma saan aru, et sa isenesest oled selle etapi nende lõpuga rahul, et said endast kõik ära anda ja noh, koht küll kuues, aga ma arvan, et üldkokkuvõttes see ikkagi tõusid võrreldes, mis sul nagu enne see seis oli. Ma jah, ei ole protokolli näinud, ma täpselt ei teagi, kes seal, ma tean, et see parim noor, see Van Böll või Vanderpool, et ta oli eest ära, aga rohkem ma ei tea, kas see kokkuvõtte meie eespool oli, et jah, et ma lõpus on siin maksimumiks, ikka tahaks alati võita, aga täna ma panin küll lõpus nii palju, kui torust tuli ja läks see kord nii, et ma olen lõpuga väga rahul, jah. Olge mausad, et sa oled nii-öelda üldkokkuvõtte peale ju meie ainus lootus või eestlast ainus lootus, et kas Saarema tiim mängib ka selgelt ikkagi praegu nii-öelda ühte väravast, et sinu peale? Jah, et peale esimest etapp oli küll siks, et ei teanud, kuidas need teised tiimid nüüd nagu tööl hakkavad, et üritsime seal sokutada ikkagi ka trõvidesse mehi, et suht suur tõenäosus oli, et tuleb tõrvist võitja, et aga täna oli kindel plaan, et kuna meil on Risto, on eile läks haigusega välja ja Mikkul on täna siin, Mikko oli täiesti jõudis, et õnneks jõudis lõpuninust, et äkki homme on parem, et tal on ka mingi kõhuviirus, et sisuliselt mul oli kolm meest end abis ja pandi kohe plaani paika, et ei ole mingit, et rõõi, et lõpus tuleb mind nii palju säästa kui võimalik ja et lõpus nii, et kõrgemal nii ees olla, kui ma saan ja et siis oli tiimide tehtud ja tiim see suure pärast hakkama sellega, et ma sain, etappi sain väga kerjast läbi, et ise ei pidanud praktiselt ühtegi liigutust tegema, et tiim on sennes maksimumi ja lõpustikin kõik oma poolt, mis ma suutsin. Ma arvan küll, et praegu saab küll väga rahul olla selle positsiooniga, et eks näha, kuidas homme võib ka muidugi külja tulve see asi olla, aga eks näha ole, kuidas, jah, et ma arvan küll, et see isegi kokkuvõttes top 5 koht, et selle peale ma olen praegu välja läinud, et ma olen väga rahul tiimiga ja endaga. Aitäh!